Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil nggih sing mulai nomor hadis 193. Hadis nomor 193 dari 2322. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain Al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid Al-Hubari wa lafzu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awanah an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun kepanggih. Yajma'u ngumpulna sapa Allah. Yajma'u ngumpulna sapa Allah annasa ing manusa. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Fayahtamuna mongko dadi padha susah sapa annas. Fayahtamuna mongko dadi susah sapa annas didzalika krana mongkon-mongkon jampu. Iku dikumpulno ni susah. Pakalan dawuh sapa Ibnu Ubaid, fayulhamuna lidzalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa Anas lidzalika krana mengkon-mengkon jambu. Rupane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namangka padha ngucap sapa Anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringanno sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadza ya ikilah makan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa Anas Adam ing Adam. Fayaqulu namoko padha ngucap sapa Anas. Anta Adamu Abul Khalqi. Antau te panjenengan ku Adam iku Nabi Adam, Abul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa wa biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafakhalan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan mirruhi saking ruhe Allah. Wa amarolan ngutus sapa Allah al malaikat ing malaikat. Fasajadu moko sujud sapa malaikat laka maring panjenengan. Isfa lana inda rabbika hatta yurihana mim makanina hadza. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan ana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yuriha singgo maringi enak utawa maringi istirahat sapa rabbuk. Nah ing kita mimakanina sanging panggonan kita hadza ikhlas makan. Fayaqulu mongko dawuh to jawab sapa Nabi Adam, lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum, iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Fayaqulu mongko eling sapa Adam khoti'atahu ing salai Adam. Allah tirupane khoti'ah asoba kang mekenani sapa Adam. Faistahi mongko isen sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khotiah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh ukan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'athahu wa awwala rasul. Tegese utawi Nuh kawitane rasul. Bahasa ingkang utus ing Nuh sapa Allah. Kala dawuh sapa Nabi fayatuna Nuhan mongko padha suwan sapa ngakeh Nuh ing Nabi Nuh. Fayaqulu mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi nyafaati. Fayat guru mongko eling sapa Nuh khoti'atahu ing saleh Nuh. Allah tirupane khoti'ah asoba kang nglakoni sapa Nuh. Faistahi mongko subhanallah mongko isin mongko malu sapa Nabi Nuh rebo ing pangerane Nuh min sange ikilah khoti'ah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim Allah dirupane Nabi. Kita khoda ingkang ngalabu ing Nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil dadi kekasih. Fa'tu namung padha nekani sapa khalqu Ibrahim ing Ibrahim. Fa'qul mongko padha ngucap sapa mongko jawab nggih sapa Ibrahim lastu gunaku.
Lastu ora ana sapa ingsun gunaku mono ing posisi iso nyafaati. Wa kulan eling sapa Ibrahim khotiatahu ing salah Ibrahim. Allah dirupane khotiah. Asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim. Fa'ir takhi mongko isen sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim minha saking khotiah. Ini kalau terangkan ya, ini masalah napa syafaat. Maka ya teng hadis Muslim ya termasuk kalau bilang balik ya hukum Islam nggih berkisar teng setunggal niku Quran nomor kali niku Bukhari kalian napa Muslim itu sing diijma ulama nggih masih cara Wahabi cara semua firqah Islam itu make Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan nggih tenggene kitab Muslim dibabno teng baru adna ahlil jannati manzilatan napa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling dek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti jatah swarga paling napa? Dek. Sing jelas syafaat itu ngeten nggih iki sampeyan ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat gitu. Selama ini kan yang terkenal syafaat itu nggih. Nggih kaya rutinitas MC ngene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita tenggo-tenggo syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Ya, kan nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Syafaat. Lalu kalau setuju sebagian kiai pendapat itu ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nek butuh syafaat itu artinya seneng ngel-ngelo napa? Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora masyarakat gak mlebu swarga mergo ngurusi gendho. Di wong butuh syafaat artinya butuh ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Jadi yo kurang ajar, paham? Dan dari awal wong butuh syafaat men kategori wong kurang ajar. Sehingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang apa ngel-ngelo sinten? Kanjeng. Ora-ora masyarakat kuwana. Nabi ngodat nak tegram bumbu swarga mergo ngenteni napa? Gendho-gendho iki. Kalau ceritani, sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Ini geleng-geleng ya. Kalau tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Memang sahih tapi tidak banyak riwayatnya. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya apa amanah wa aminah apa. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk napa surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek, MC, Kiai, wae seneng ini kita ana syafaat. Kekarepe kok oleh nakal sithik-sithik, tapi tetep mlebu swarga disyafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku masuk apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih mboten masuk faslun. Tapi far'un apa? Orang faslun apa? Far'un. Kenapa begitu ya? Karena yaitu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya yang masuk surga biwiri hisab. Misalnya sabuna alfan biwiri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad, bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu bebas audit. Itu kayak Nabi ngendikan ada yang sulusiyat khulunal jannata biwiri apa? Hisab. Ini yang standar ya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahlil jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling rendah. Adna itu ndek. Afal tafdile adna paling ndek. Jadi ndek tidak napa? Adna. Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga untuk syafaat itu dari awal kowe kelas sampai kelas adna. Paham ya? Kelas napa? Ndek, ijek nopo adina apal tafsir banget nopo? Ndek. Paham gitu? Jadi riwayat tentang syafaat itu tidak banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan
Ya Fatimah la ugni angki minallahi syai'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni angki minallahi syai'an. Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bimasyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Pirang-pirang malaikat ning langit itu ora berkutik, ora iso ngajakno proposal syafaat. Kecuali diberi izin apa. Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bi'izni. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bi'izni. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal tapi di swarga, terus hadis syafaat itu begitu populer. Populer, kayak jadi rutinitas MC sa Indonesia, era janjian mesti sholawat salam buat Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo napa? Dene rawani mendingan Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihadipun. Rawani. Wah, kene. Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kita nut jihad bi amwalihi wa anfusihi. Nabi sing liwat sing demi pangeran berjuang ngentekno donya ngentekno roh kok ora wani itu. Ora sifati dadi ana nabi sing istiqomah jamaah subuh wani. Misalnya nak dekne medhit kategori kikir nyifati nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani jamaah subuh ora kuat. Akhirnya nyifati nabi sing khadzun nafsi, sing nyafati dene. Nyifati nabi kok sing untungno napa? Dene dadi kaya cara kowe sowan Mbah Hasan Mangli ta sowan Mbah Hamid Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye wong nyifati wali kok sing terkait awake dhewe. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Jadi ora sifat tentang Mbah Hamid tapi tentang Khadzun nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya sing yujahidu fisabilillah. Paham ya? Yujahidu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wa asfihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mulane kula wis entek GR ning ngarepe pangeran. Kula nu jarang maca selawat, tapi nak mulang terus. Kula temu putih-putih mulang. Karena ciri utama Rasul niku yaslu alaihim ayatika, ada alaihim lho nggih, eling-eling wonten apa? Him itu domirnya jamaah. Ciri utama Rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya, cara ilmu balaghah disebut apa sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada Rasul adalah yatlu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Itu yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan teng surat Jumat, dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi', tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, anak awalu musyafi'in itu tidak banyak. Jadi geleng-geleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah, kudune dengan sifatun singka sifatun. Nah, tenggene Quran, misalnya sampean dari ahli fikih. Jadi ahli fikih halal haram. Nah, sampean niati tawasul teng Nabi itu lebih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi. Nabi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadau anhum israhum wal akhlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas. Yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal apa? Halal. Terus Nabi punya sifat wa yadau anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat.
Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja, punya tradisi wa yad'un apa? Israhu. Punya tradisi mengeringankan beban apa? Umat. Wal akhlal allati kanat alaihi. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini pancen kula niat nerangno masalah syafaat, tapi tak niati ben sampean niku ben ora terlalu bayangno ana syafaat nemen-nemen. Niku khazun nafsi. Sampean seneng tenan ning Nabi, mestine resno agamane Nabi jihad. Nang kula wingi jam 11 saya teng sarang, terus kula wingi pas setu akhir bulan, kula yamenten sing mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Sisuk mulang ngaji malih terus mriki ya mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifatnya Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun Rasulullah yasu alaihim rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yasu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Tengene surat Jumat nggih ngoten waladzi ba'atsana wa fil ummiyina rasulam minhum yasu alaihim ayatihi wa yuzaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal-usul syafaat itu ditabwib, difarkun, ya napa? Sampeyan saiki bayangno, ora-ora masar panas sing ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar ing tengah ngenteni kowe-kowe mlebu swarga. Kowe kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nek mentolo ya jahat. Wis sampe swarga mergo ngamal, misale kowe lomo utawa seneng ngamal. Negara hadis ila mata adam ing koto amalu ila min salasin sedekatin jariyatin ora ana ning hadis ila min salasin safaatin ora ana. Oh ora modal. Swarga dimamo. Ila mata adam ing koto amalu pertama no ila bidana salasin pertama no sedekatin jariyatin. Gelem ngamal lomo. Aw ilmu yang tafaubi malah ngarang ora kiai ra ulama. Awalatin solihin ya tulah, bapak bedik mesti anak apa? Paling mungkin sudah kondisi itu paling gampang, orang butuh soleh, orang butuh dia anak soleh. Ya malah mau telur. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC pidato nerang no. Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer. Nah sebetulnya hadisnya tidak populer, dipopulerkan, paham ya? Kaya ayat poligami ning Quran nak musita atau pangkihu mato balakum minanisa masna wasulatan apa? Tapi populer. Sing ayat sing bulan balik iki kadang enggak populer. Iku nunjukno nak wong bekadun. Ayat sitok kok populer ngono. Ayat jihad pirang-pirang rapati populer. Padahal wajah itu bi amalikum anfusikum serak nek diitung. Tapi ora populer. Wah. Mergo wong wedi. Paham? Napa? Iku ketok, namun usul hadun nafsi. Sak kiai ini wae hadun. Sak kiai ini ora. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita wajib meyakini nak Nabi ini sakit nyafaat. Dia sakit napa? Tidak kula pribadi pancen mboten arep-arep syafaate Nabi. Mboten krana sombong, sakake, paham ya? Napa? Mungkin napa? Sampeyan mentolo nggih monggo, sing kurang ajar. Kurang saya. Loh saya itu dia tidak sendiri loh dalam pendapat itu. Umpama kula pengen disafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae takdire jinan pun kabundut. Si Abdul Qadir Bae Sultanul Auliya lah takdire wis piye wae nak tahun 2009 sing ditakdir mulang Quran pokoke kula. Wong kula sing isih urip. Paham ya? Jadi kayak kula nggih berhak mlebu swarga wong kula piye wae melok-melok ngrumat agama. Itu ndak apa-apa. Daripada ke arep-arep syafaat nganggo cek kosong, sedekatin jariyatin ragil mulang ragil. Mau amen. Nyifati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham iki? Iku nganggo BG palsu cara nakal. Dosa nganggo duit fiktif, nganggo duit apa? Ora-ora sampean nang Kanjeng Nabi arep kula. Kula maca hadis Nabi ribuan. Saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yashfa'una illa bi'idznih. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat. Gini ku maqam mahmuda.
Itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Oke? Tidak dengan redaksi kata syafaat. Sing tengene ayat itu asa ayyab asa karobuka maqamam. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknani napa? Bersamaan gak salah paham. Saat ini kan Nabi. Nyetak niati kalau ngaji ini. Mau recep-recep. Recep-recep tak niati mau ben kanjeng Nabi rodok nang bus warga nang wis. Ben mati sing salah itu ben keleleh. Mboten aja salah itu. Wong bus warga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara bus warga syaratnya duit 100 miliar, ya angel. Sing bisa mlebu Prabowo duit 1 triliun. Wong bus warga ku gampang. Mau butuh amanah wa amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih, betul. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka. Neraka bayar, lho zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga wae neraka. Selingkuh bayar, ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh Lan manusa bento. Oh, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Mulane kok anak nyek manusa wa kana linsan doluman jauh lah. Duasan manusa bento banget jauh lu segot mubala kok bento banget. Ora bento biasa di bento. Bento. Mergo tambah kenangan swarga tetep luwih murah timbang napa? Neraka. Paham ya? Kalau zina aku bayar, selingkuh bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar suarga. Orang zina berarti kemal-kemul di kamar tengok-tengok toh. Zina butuh kelayaban barang. Wis bayar neraka. Gampang. Lho tenan dhewe nyerah aku gampang. Sing bareng bulat asin nerangno. Ora wati ngalim nerangno ilmu, ora paham. Ora paham. Ya bulat dene ora paham ora bulat. Terus nyangkut syafaat ngoten niku nggih. Disampeyan aja lebono ati. Enggak aja lebono ati. Syafaat wis kok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursid-mursid itu joyo, kesawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak Nabi Nuh ora iso, pemeneh Pak Yai. Lha iki hadis sahih. Lha iki hadis sahih, bener. Nabi Nuh nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi termasuk nabi napa? Papan atas, cara klasmen tuh. Papan napa? Mboten. Nabi Musa papan atas ulul azmi iki mboten. Tak top ulama derajate mbek nabi ku kuwatek berkilo-kilo bermil-mil. Lan jagoan ngaji wong alim tak jagoan rusak ilmu nu dadi ben sing percaya syafaat ya keben sing percaya mursyid syafaat ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil. Butuh cerita nak mursyid iso nyafaatin. Nah dalil-dalilan ya iki dalile. Entah nyerah Nabi Musa napa? Nah dalil lho. Ada terus lemes kuatir kata sapa. Modal. Sing ora nek hadis wis warga ya ila matabru adam ing kotoa amal illa min salas. Ini pertama iku modal sedekatin jari. Sedekah kudu jariah. Jariah artine ngene lho, nek kowe amal engko 10.000 rawan entek. Nah 1 juta kok luwe awet. Paham ya? Padahal syaratnya sedekah kudu sedekatin jariah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Sithik entek dalam to. Jadi kanjeng Nabi yo pinter. Nabi yo pinter. Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham ya? Berhubung ke medit jendelane tok kempal. Paham? Lho nggih to. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham nggih? Kusen-kusene tok
Pala pemenang boto mau saya untuk bangunan dirombak mergo untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sudah koten apa? Jariaten tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye ini gonta-ganti wis tetep tanah damai. Mbok bangunane gonta damai. Teng Nabi ora goblok, dadi swarga ku larang mewah. Jadi orang muni sudah koten tok ditambahin apa? Jari hati ini makna terjemahane sing mili, sing mengalir, sing terus. Iso mbok tes kok terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham ya? Nak ngono ora abot kok lha timbang kowe ora modal terus arep-arep syafaate napa? Gusti Kanjeng. Lah niki ben sampean ra salah kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara sharihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa gini apa? Nyerah. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Jadi wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'inni bikasrotis sujud. Ya, ngene hadis napa? Fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulungono sironi ingsun. Bikasrotis sujud kelawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaatku sujudem sing akeh, ibadah sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berhak disyafaati. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk napa dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab napa fa inni bikasrotis sujud. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Ben sampean gak salah kaprah, ben kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC. Pengatur acara nih, senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing kang tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niki rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nak ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaitu tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal rupane tahajud. Iku fa'inni bikasrotis sujud. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal laka sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham ya misbani ulama maknane nafilatan wajibatan mafruudatan nafilatan. Ning Quran ono lafaz nafilah tapi maknane mafruudah. Sampeyan delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridatan mazidatan lak. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artinya wajib, satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab ataka rabbuka maqamam mahmud. Lagi kowe berhak di maqamam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ya gratisan. Lewat kewajiban apa? Saman delok teng tafsir. Nafilatal lak faridatan mazidatan. Jadi boten sunat dengan arti tatawu boten tapi napa? Faridatan mazidatan apa? Nah, ini rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak wajibna sholat napa witir. Paham ya? Karena yaitu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulunga sira ni ing ingsun. Bikas roti sujud kelawan ngekeh napa? Jadi orang ngekeh pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham ya? Kon ngekeh napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Ya. Karena sujud ini satu kategorisasi
Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zolimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan gue sering sujud, itu dengan sendiri ini podo ke kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Bentroh sama nasawin susah ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin. Lan ono sira Muhammad iku minas sajidin. Termasuk golongane wong sing tukang sujud. Ngene kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngokong kados Ibnu Umar niku mboten nate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan, kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten nggih. Kados kula sebagai ulama nggih jarang ndonga. Dia ndonga tak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan mbek Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya tak kelompok dengan Nabi. Ketika yaumanatu kullu unasim bimam paham ini pensaman. Ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham ya? Ini yang asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini orisinal ya. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu nomor golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, berarti kita masuk di situ. Yaumanatu kullu unasim bimami. Nah, sementara kita kategori minas sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Ya mana tuh kula unasim? Ya sama. Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayat 3. Wa yu'allimul kitab berapa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu ya mana tuh kula unasim nama. Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis shalih. Ora sama maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Dungakno yai. Musala ora iso. Paham nggih? Niki penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Niki ilmu orisinal nggih, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran nglebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam nggih napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi yang buah kan pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Anak NU malah kemana Islam liberal, Islam macam-macam, Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, Salafi BK. Kelompok Salafi paling gede mereka anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang Salafi musuhnya pondok Salafi. Agar pondok tulis Al-Fahadus Salafi. Tapi GG pondok musuhan kelompok nopo Salafi. Ya Salafi sing ditebas. Nah, sosok ya muni As-Salafi. Paham ben sampean roh silsilah menyangkut nopo? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Faridatan mazidatan lak. Satu kefarduan yang harus kamu lakukan.